Dziko la Malawi latenga nawo mbali pa zochitikachitika zokumbukira tsiku la zaumoyo pa dziko lonse lapansi. Mutu wa chaka chino ndi Dziko Lathu, Umoyo Wathu. Mutu uwutu wadza pofuna kutsindika za kufunikira kosamalira dziko pofuna kuonetsetsa kuti miyoyo ya anthu nayo ndi yathanzi. Tsono sitingakambe za umoyo wa thanzi popanda chakudya chabwino chopatsanso thanzi. Chakudya chimenechi chikuchokera ku ulimi. Nchifukwa chake lero tikubwenzerani m'mbuyo pang'ono za ntchito za ulimi zosamalira nthaka komanso kulimbikitsa thanzi pakati pa anthu. Tikukutengerani ku sikimu ya ulimi wa mthirira ya Idakweni ku Ekwendeni m'boma la Mzimba, ku Perisha Agro m'boma la Lilongwe komanso ku Nsitu m'boma la Mchinji kumene kupatula kupeza phindu, alimi akuchita ulimi wamakono ndi kupanga katundu osiyanasiyana pofuna kulimbikitsa thanzi pakati pa nzika za dziko lino. Tamvani. Pa sikimu ya Edakwenu ku Ekwendeni m'boma la Mzimba, alimi akupindula kudzera mu ulimi wa nthirira. Alimi pa sikimuyi akuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, nyemba, kuphatikizaponso mbewu zosiyanasiyana za masamba. Alimi pa sikimu ya Edakwenu akhala akuchita bwino kwambiri mzakazi kudzera mu ulimi kamba kuti kupatula khama, iwowa akumabzala mbewu zamakono. Tizikumbutsanabe kuti ulimi wa mtundu uliwonse, kaya wa mbewu, wa ziweto, ngakhale wa nsomba, umadalira kwambiri mbewu imene mlimi wagwiritsa ntchito pachiyambi. Pamene mbewu ili yosalongosoka, mlimi ayembekezere kuti zokolola nazo sizingakhale zooneka m'maso. Ichitu nchifukwa chake alimi akuyenera kuonetsetsa kuti ali ndi mbewu yabwino asanabzale. Pali phindu lalikulu limene alimi angapeze ngati akubzala mbewu zamakono, zocha msanga komanso zopirira. Mwazina, mbewu yabwino komanso yamakono ndiyofunikira kwambiri kamba kuti kupatula zokolola zambiri zimene zimadza, mbewu zimenezi zimakhala ndi kuthekera kwabwino kotenga michere yofunikira mu nthaka. Kuthekera kumeneku kumathandiziranso kuti anthu amene amadya zokudya zochokera ku mbewu zimenezi adzikhalanso athanzi. Mbewu zoterezi ndi zimene alimi pa sikimu ya Edakwenu akugwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Tinakawayendera alimiwa pa sikimuyi posachedwapa ndipo akutsimikiza za phindu limene akhala akulipeza kudzera mu ulimi wa mbewu zoterezi. Mayi Martha Chirwa ndi mmodzi mwa alimi amene akutenga nawo mbali pa ulimi osiyanasiyana pa sikimu ya Edakwenu ndipo akufotokoza. Mbiri ya sikimu imeneyi, mmene anabwerera Ekwendeni, tinakhala pasi kutolerana mpaka tinakwana 12, koma anzathu ena anadropa, nde panopa tilipo 10. Koma mmene tinayambira, chilichonse chikuyenda bwino. Kunoko tinalima nyemba ndi chimanga. Ayi, chimanga chimene tinalima ndi cha vitamin A, komanso nyemba zili ndi zinc ndi iron, kuthandiza mathupi mwa ana ndi ife akuluakulu. Ndi zofunika ku matupi athu, makamaka kunyemba. Ngati mwana akusegula mimba, zikhoza kumthandiza chifukwa kuli zinc ndi iron kuti kuthandizira magazi mthupi. Komanso chimanga muli vitamin A. Mmene tinazalira, tikuona kuti chimanga chimenechi chikukula mwansanga, ndiponso chikuonesanso kuti ndichopirira kuchiwawu, chifukwa sitinaone vuto lenileni kuchimanga chimenechi. Aakimu Msowoya nawo ndi mlimi pa sikimuyi. Iwo akuphera mphongo za phindu limene alimi 10 amene akulima mbewu zosiyanasiyana pa sikimuyi akulipeza. Malingana ndi a Msowoya, kugwiritsa ntchito mbewu zamakono ndi kopindulitsa kamba kuti kupatula kucha msanga, mbewuzi zikupiriranso ku mbozi zooneka ngati ntchemberezandonda zimene zikupitirira kuwononga mbewu m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Kuno timalima mbewu ya chimanga, variety yache ndi MH43A, ndipo timazalanso nyemba, mbewu yache ndi Nowa. Mbewu zimenezi zofunika kwambiri chifukwa zili ndi vitamin A amene amathandiza kwambiri kuti maso aziona bwinobwino, komanso mbewu ya nyemba ili ndi zinc ndi iron imene zimathandiza kuti munthu azipeza zakudya zofunikira mthupi, komanso asamadwaledwale, komanso azipanga magazi ochuluka. Mbewu zimenezi tinazitenga ku Harvest Plus kuzera kwa Ekwendeni Mission. Kusiyana kwa chimanga chimene chapasidwachi ndi chimene takhala kumalima zaka ndi zaka, ndikunena kuti ichi ndi chothandiza kwambiri kuti tisamasowe chakudya m'mathupi mwathu, komanso chimacha mwansanga. Chimanga chimene chikuoneka kuti ndi disease resistant, kutanthauza kuti matenda samachigwira mwansanga. Ndichopanga, anachipanga treat kuti chisamagwidwe ndi matenda. Chimanga chimene chisiyanisa kwambiri ndi chakhala kumalima zaka ndi zaka chifukwa choti chili tolerance ku matenda, komanso chimacha mwansanga. Choncho ndi vitamin amene amapezeka mu mbewu imeneyi imathandiza kwambiri ku matupi athu. Tsopano kuti ulimi utheke ndi kupindulira dziko la Malawi, ndikofunikira kuti ulimi usamathere kumunda. Alimi mdziko muno akuyenera kukhala ndi luntha komanso zipangizo zoti adzikwanisa kukonza zokolola zawo kuti zizikhala katundu wina wapamwamba amene anthu ena angathe kugula ndi kugwiritsa ntchito. Ndikutero kokha kumene kungapangitse kuti alimi mdziko muno adzipeza phindu lenileni pa thukuta lawo poyerekeza ndi phindu limene amalipeza akagulitsa mbewu zawo mmene adzikololera kumunda. Dziko la Malawi litha kumapanga zovala kuchokera ku thonje limene limalimidwa mdziko momwe muno m'maboma a Balaka ndi Chikwawa nkumakagulitsa m'mayiko akunja. Zipatso zosiyanasiyana monga mango, nanazi, manachesi komanso malalanje zitha kumapangidwa kukhala katundu wosiyanasiyana wapamwamba, kuphatikizapo zakumwa za mitundu yosiyanasiyananso. Ufa ochokera kuchimanga, tirigu, mbatata komanso chinangwa utha kupangidwa kukhala zinthu zina zapamwamba monga buledi ndi masikono. Ulimi ndi gawo lalikulu limene lingabweretsedi chuma, osati kwa alimi okha eni ake, koma kwa anthu ena kudzera mu ntchito zopanga katundu osiyanasiyana, ndipo pamapeto pake chuma ku dziko la Malawi. Maifane Gondwe ndi mlimi, koma ulimi wawo sumangothera kumunda. Kudzera mu kampani yawo ya Perisha Agro, Mayi Gondwe akukonza mbewu zawo kukhala katundu wapamwamba amene akumapeza mitengo yabwino pa msika. Perisha Agro ndi kampani imodzi yoti imalimbikisa ulimi ndi kupanga zakudya zolimbikitsa thupi, zopereka mphamvu mthupi. Ndiye zakudya zimenezi ndi monga chimanga cha orange, timati chofira, chimanga cha orange nditero, komanso mbatata yofira mkati. Ndi mbewu zoti mukadya zimapereka thanzi. Ndiye monga mwina mukudziwa kuti posachedwapa a President anakhazikisa ndondomeko yoti kodi anthu titha kudya zakudya zotani zoti zikhale zolimbikitsa thupi. Ndiye ifeyo ndife amodzi a mabungwe ngati amenewowo olo makampani ngati amenewowo woti amalima komanso amapanga process, amapanga zakudya zolimbikitsa thupi. Ntchito imene munayamba liti? Ntchito imeneyi ndiyoti business yathu ya Perisha Agro and Packaging Enterprise inayamba mu 2012, ndi momwe tinalembesa kampani yathu, koma kuti tiyambe kugwira ntchito tinayamba mu 2015. Ndipo kuyamba kwake nkoti tinayambira kuno kulikuni komwe timakhala. Tinayamba ndi kulima chabe, timalima ngati titi kuchulukisa mbewu ya mbatata yofira mkati komanso chinangwa. Ndiye kenako kuyamba 2019, 18 19 tinayamba kupanga process, kupanga zakudya zochokera ku mbewu zimenezozo za mbatata yofira mkati. Ndiye timapanga ufa wa mbatata yofira mkati, koma timapanganso ufa wa chimanga chofiranso, komanso timapanganso ufa wa chinangwa. Ndimafuna ndidziwe kuti ndikufunikira bwanji kuti osalekezera kumunda kungolima mbewu zokha, koma kuzipanganso into, pa Chingerezi tikuzana zoti mwina finished product. Ndizofunikira bwanji zimenezi? Nzofunikira kwambiri kuti tikamalima kumunda kuja tisamangokhala kuti tikulima kulima basi kuthera pomwepo ayi, koma tipitirizenso kuti tipange, timati pachizungu timati value addition, kuti tiwonjezere zina mu zakudya zomwe tikulima zija, chifukwa choti tikalima muja timalimira, ngati panopo tikuona kuti nyengo zasintha, mwina tikangolima zonse ziwonongeka, zitheranso kumunda konkuja. Koma tikapezako tikakapanga, tikapanga, tilekeze tikupanga ufa, ndiye kuti mbatata ija tatenga tapangako ufa, ndiye tapanga add value kuufa kuja kuti ukafikiranso wena akutali, chifukwa tikangopanga mbatata yokha sichedwa kuwola, mwina masiku pang'ono yawonongeka, yathera kumunda konkuja, olo adya anthu ochepa, singapite patali. Koma tikawonjezera, tapanga ufa, tiyelekeze utha ukafika ka ku USA, ufa ukafika ka ku South Africa, ufa ukafika. Ife timagwiranso ntchito ndi anthu ngati anzathu a masukulu a ukachenjedwe ngati University of Malawi, komanso ngati a LUANAR, komanso ma research institutions ngati achiteze, avumbwe, chifukwa choti anthu amene wawa ndomwe amapanga kafukufuku wa mbewu ngati zomwe timapanga ifeyo. Tiyelekeze mwina mbatata yofira mkati kumbuyoko kunalibe, koma atapanga kafukufuku anapeza kuti mbatata ndiyoti ku Malawiso kuno titha kutani, kulima, tithanso kumadya, ithanso kutithandizira. Mwina kumbuyo kunali kunja kokhako, mwina ku Uganda, mwina kuti kuti, koma kuyambira mwina mu 2011 pamodzi ndi International Potato Center, CIP aja, ndi ena ama research institutions kukhala pasi, kupezeka kuti oh, nafenso tiyambe. Nayamba mwina ku Southern Region, koma ku Central Region kunoko ndikukumbukira 2016 ifeyo ndiye tinali amodzi anthu aja amati ma orange face sweet potato commercial vine multipliers and International Potato Center, CIP. Ndiye tinayamba kuchulukisa mbewu nafenso ku Central Region kuno ku Lilongwe, kenako kumatani, kumapitiza. Ndiye timagwira nawo ntchito kwambiri a anzathu a masukulu a kachenjede ndiye nawo. Ineyo ndaphunzirapo kuti kusintha pa chinthu chomwe mwina tinachizolowera kumakhala kovutirapo, koma ndi nthawi zimatheka, chifukwa ngati kumalawi kuno timalima kwambiri mbatata yoyera imene ija anthu akamadya amati ili ndi ufa, ndi amati tadya mbatata. Ndiye tikati mbatata yofira mkati amati iyayi, mwina ufa ndi ochepa, ndiye kuti sitadya sima ayi, sikuti tadya ndikoti mbatata kuti takhuta. Ndiye ambiri mwina amakhala kuti akuzengereza kuti ah, ayi, mbatata iyi ayi, koma ya yoyera mkati. Koma pang'ono pang'ono taona kuti zinthu zipanopa nzotheka, chifukwa tikapita m'misika ngati mwina pachinsapo mukapeza kuti mbatata yofira mkati mukayipeza, pomwe kumbuyo simapezeka. Olo wogulisa aja timati mavenda, olo timati anzathu omwe amakaodaso aja amakana, koma panopa amakaioda ndithu bwinobwino nkumakayigulisaso, anthuso kumagula. Ifenso timagulisaso, tiliso ndi alimi oti anthu timatuma kuti ngati mufuna mbatata pitani kwa alimi awawa, ifenso kumakagulaso nkumapangaso ufa. Ine ndikuona ngati njira yabwino yoti tafikire bwino alimi ang'onoang'ono omwe mwina ena mpaka pano akukhalabe oti ah, mbatata yofira nkati ayi, koma tizidyabe ya white, ndikuona ngati mwina kuzera mu anzathu apa EPA aja, chifukwa iwo ndi amakhala kufupi ndi alimi, ali mkati mmamizi moti muli alimi, kuizera mwina mwa amene ajawo kuti athandizire kuwaphunzisa, muli ma extension workers mmene mujamu, kuwaphunzisa ndithu kuti zakudya tizidya zakudya zofira mkati ngati mbatata, ngati chimanga, ndi zinthu zoti zili zimapereka thanzi munthu. Kuti tikhale tikugwira ntchito bwinobwino tiyenera kukhala athanzi. Ndiye ngati azimayi a pakati, azimayi oyamwisa, ana ang'onoang'ono, zakudya ngati zimene zija zimafunikira kwambiri. Ndiye maka mumamizimu ndi zinthu zoti tili nazo, timalima tokha, sizotinso mwina akagula kutali ayi, ndi zongolima. Koma tiye tilime zakudya zoti zitha kutani, kulimbikitsa thupi komanso zopereka thanzi. Ndiye titazera mwa amenewa, komanso tonse titengepo mbali. Tikamapereka mauthenga, tikamaphunzitsa anthu ku nkhani ya zakudya, tiye tiaphunzitse kuti no, azidya zakudya zoti zikupereka thanzi. Pamene kusintha kwa nyengo kwakhudza kwambiri ntchito za ulimi mdziko muno, tibwerezanso kunena kuti ndikofunikira kwambiri kuti alimi azibzala mbewu zosiyanasiyana m'malo mongodalira mbewu imodzi. M'boma la Mchinji alimi akulimbikitsidwa kuchita ulimi wa nthirira Komanso wakasinthasintha m'malo mongodalira ulimi wa fodya, kamba kuti makono zinthu zikusintha. Steve Chigalu ndi mmodzi wa alangizi mchigawo cha zaulimi cha Nkhwazi ku Msitu m'boma la Mchinji. Ntchito za ulimi pakali pano tikhoza kuzifotokoza kuti zikuyenda bwino, chifukwa chonena kuti monga tikanena ulimi wa nthirirawo, madzi tili nawo okwanira, komanso mbewu zinapezeka mu nthawi yofulumira zimene tayamba nazo kulimi umene wa nthirirawo. Ulimi ukuchitika kuno ndi wakasinthasintha malingana ndi mmene nyengo zikuyendera. Anthu ati kuwaphunzitsa kuti azitha kukhala ni ulimi wa mbewu zosiyanasiyana komanso ziweto zosiyanasiyana, ndi cholinga choti azitha kukwaniritsa mitundu ya zakudya imene imafunika mthupi mwa munthu 6 imene imafotokozedwa. Ichi mbewu zimene zalimidwa kunoko, zimalimidwa kuno, tikhoza kunena kuti pali ndiwo zamasambazi, mbatatesi, nyemba, chimanga komanso tomato, ni zimene timachita. Pali ulimiso umene wangoyamba kumene wa nthochi, ndi zimene tikuchita kunoko ulimi umenewu. Komanso pali ziweto zimene tikupanga, ni ulimi wa nkhuku zimene ena akutithandizira kupereka katemera nkhuku zake zachikuda, komanso pali ulimi wa mbuzi. Ponjezanso apo, tikuwaphunzitsa ulimi wa somba, cholinga choti azithanso kupeza ndiwo za nkhuli kudzera ku maulimi a ziweto zimenezi. Pa nkhani ya kusintha kwa nyengo, zimene zili ni vuto lalikulu limene tikutha kumana nalo, monga ngati mu chaka cha 2014 2015 mvula sinagwe bwino kuno, madzi anativuta. Ndiye chimene tikuwaphunzitsa alimiwa kwambiri ndi kulima mbewu zimene zimafuna madzi ochepa, monga ngati anyezi, bwera mbatatesizi zimene zimafuna madzi ochepa. Komanso tikuwaphunzitsa mbewu zimene zimacha mofulumira, monga ngati nyembazi zimene zoti umatha kuthirira kwa miyezi 2 kumakolola. Ndiye kusintha kwa nyengo kumene kuti utha kukuzemba pomagwiritsira ntchito mbewu zamakono zimene zimatha kupirira ku nkhani ya chilala imeneyi, monga ngati nyemba ndi chimanga cha orange. Mbewu zimenezi zikulimbikitsidwa ni alimiwa kuti azilima chifukwa choti zimatha kutithandizira vitamin A, maka chimanga cha orange ichi, imene imathandiza kuti ana amene atha kukula asadzakhale ni vuto la maso, azitha kukhala ni maso oona bwino. Komanso pali nyemba zimene mumapezeka michere ing'onoing'ono imene yoti sima iron, zinc, imene yoti mbewu zathu zambiri zimene tikulima zamasambazi simapezeka. Ndiye tikuwalimbikitsa kulima mbewu ngati za nyemba zimenezi, ncholinga choti azitha kupezako ma vitamin ya michere imeneyi ing'onoing'ono imene imasowa nzipatso mbewu zinazi, monga ngati pa nyembapa kumapezeka zinc, iron. Komanso tisangodalira chipatso cha nyembacho, timawalimbikitsanso kuti azitha khwanya. Khwanya ameneyi kuli carotene amenenso amathandizira ku vitamin A yomweyo. Alimiwa kuno aonetsa ndithu kuti pali chidwi kwambiri chosamala mbewu zimenezi, ncholinga choti azipitirize, foti atha kuzindikira mmene zaberekera nyembazi, zabereka mkanthawi kochepa, ndi zimene mwina amazolowera mbuyo, zimene nyemba zimene zimalimidwa mbuyomo, ndi zizooneka kusiyana kwake. Izi zikukhala zocha mofulumira kusiyana ndi zinazi. Ndiye apa tikungowalimbikitsa zonena kuti asamale mbewuyi, ndi cholinga chonena kuti achulukitse madera olima kusiyana ndi mmene tinayambiramo. Apa ndipo poyambira pamene atithandiza apa, ndiye tikuwalimbikitsa kuti mwina asamale mbewuyi, cholinga chonena kuti pamawa pake pano asadzasowe mbewu, komanso adzathe kulima malo akulu kwambiri. Pamenepa tikuwalimbikitsa monga ngati ma agro dealers enawa kuti mwina mbewu ya chimanga cha orange itamatha kumapezekanso kuno mudziku, chifukwa choti ma agro dealers ambiri amene ya orange imapezekera madera ataliatali mtawuni momwe. Pali MH, amati MH43, imene ni mbewu imodzi ya orange imeneyo tikhoza kudzathandizira ana athu kuno kumudzi kuti akalimalimiwa apeze chakudya chimene cha vitamin A, chimanga chimene chocho. Ndiye tikuwalimbikitsa ma agro dealers ambiri kuti mwina pa nthawi imene akubweretsa mbewu yawo azithanso kukumbukira mbewu ngati zimene za oranges ku nkhani ya chimanga komanso nyembazi. Kuti pa pulogalamu ya boma imene amapangayi, tinapempha ndithu ma agro dealers kuti ngati pa pakhalenso mwayi ya mbewu zotsika mtengo, ayesetsa kuti atibweretserekonso mbewu ya orange imeneyi, kuti mwina anthu achulukidwe olima kunoko kumunda ya mbewu imeneyi ya orange. Pamene mayiko oyandikana nawo monga Zambia akukhazikitsa ngongole zolimbikitsa alimi ang'onoang'ono kuyambapo kukonza zokolola zawo kuti zikhale katundu wapamwamba, ndikofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi nalo liyambepo. Ndi zosachita kufunsa kuti kudzera mu ulimi dziko la Malawi litha kuthetsa umphawi, kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri, komanso kudziyika pa mndandanda wa mayiko odalirika pakapezekedwe ka chakudya pa dziko lonse lapansi.